tikulandireni kulikonse kumene mukuti onera masana wano yangokwana kumene nthawi yathu apa 12 minutes past the hour of 2 Central African Time. Ndine Brian Banda tikulankhulani kuchokera kuno ku Chileka International Airport. Ndiye kuti mukafika pa Kameza roundabout malo mopita nsewa M1 inu mumakhotera kumonsi kumalowera ku Chileka. In fact ndikulankhula pano ndi mbali ya cargo chifukwa airport ili ndi madera osiyana kuli kofikira, kuli VIP, ndiye kuli kokwerera ndege, koma kuno tsopano kumene tikuyankhulirani kuno ndi ku cargo area kumene anthu amalandira katundu osiyana. So thupi la malemu Lucius Banda likuyembekezeka kufika pano 2:30, ndipo akafika pano thupilo libwera ndithu monga ngati cargo afika kuno. Ndipo kuli anthu osiyana amene afika, azimayi a chipani cha UTM abweranso pano, alipo mpano kuimba nyimbo zawo za mapemphero, komanso pali anthu osiyana amene afika pano. So chimene chichitike nkunena kuti thupi limeneli la malemu Lucius Banda amene until his death anali presidential advisor on youth and arts, pakhala ka mini service motsogozedwa ndi mpingo wa akatolika. Ndipo tikumva kunena kuti vice president a dziko lino la Malawi Dr. Michael Usi akhala nafe pamapano zosonyeza zonse kuti wachikulire akubwera zamba kali kuoneka pali apolisi ambiri pano, security ndi yaikulu monga mena maendera vice president. Sam Banda Jr. ndi mtolankhani wathu. Can you just break it down for us kuti chachitika nchiyani chitisire ni bambo Lucius Banda, ndipo pano chikuyembekezeka ndi chotani? Sam Banda ndi mtolankhani wathu wa za arts. Pakali pano chimene tikuyembekezera pano mene unanenera Brian, tikuyembekezera thupi la soja Lucius Banda kuti likhalire kufika malo ano chamma 2:30 mene wanenera. Kuchoka pano ndikuti malingana ndi program yawo apite ku College of Medicine, kumene I think kukhale kuchita check, kumakhala ndithu kuchita inspect uje ndi thupi lija, then akachoka kumeneko akhale akulowera ku Baraka kumene ndithu chamma 6 koloko muno kukhale misa kumeneko. Akachoka pa misa apo ndikuti zovuta zikhale zikupita ku nyumba kwawo kwa malemuwa kumene ndithu akagone kumeneko. Nde tikuyembekezera kuti mwina thupi lawo likhalire kulowa m'manda lachinayi. Komanso ku Baraka Stadium kukhale ndithu zochitika kumeneko. Ndimamvesedwanso kuti anzathu woyimba abwera pamodzi kunena kuti lachinayi lomwelo mamawa akhale ndi imene akuti music parade. Kuti kukhala ngati kukondwerera kuti munthu uyu adali woyimba, tufuna kuti timsangalalire bwino, ngakhale tikumva kuwawa, tikumva kupweteka, komabe tichite celebrate umoyo wake pa zinthu zimene yeye amachita ku nkhani ya mayimbiro. Chabwino ndiye kukhala kubweretsa oyimba osiyana pano ndiye notero. Tikuthokoze Sam Banda Jr. Ndiye ndimafuna ndinene kunena kuti kwabwera anthu ochuluka kwambiri kuno ku Chileka International Airport. Mtolankhani wa cameraman wathu Nelson Chitua, he's going to give you different angles za malowana. I want to bring in Jai Banda komanso gentlemen, to have a small conversation. Jai Banda tonight na ilimodzi mmawawu ku Times komanso this side sir. Chabi. Ndiambe ndi kodi nkulu mmati ndani dzina lake? Rame is a top manager at Amaryllis Hotel. You had a personal relationship with Lucius Banda. Tell us how you remember him. Yeah, as I mentioned, that I have a privilege to dealt with that great man. In the past 2 years, he was always in our hotel for so many events. Such a great soul. He was always around. We called him so many times, even to come without even any payment to assist in so many events under his direction.
he's such a great soul. A father of all the artists, I guess. So it's a great loss for us in a very short time. However, his legacy will live a lot. Will live for long. I remember the last time we came to we used to meet at Amaryllis, especially with Lucius, especially when we were recording our programs. The last times exclusive that we did, you were there. Yes. Now that we are here, it paints a very sad picture. It pains because also I have an opportunity to go and see him at the hospital. So myself and South Africa. and South Africa. Okay. We traveled to Johannesburg only to go and see him in the hospital. I won't forget his reaction when we came. That was a surprise. Just we went to see him. The reaction when he saw us in his room, it's unforgettable for me. It will be back in my memory for long. Yeah. We tried to talk to him. We tried to make him laugh and whatever. We could see that he was In pain. Yeah. We could see that very clearly. Yeah. We did our level best just to make him an ease. Yeah. However, we were even telling him about the plans for him to come back and to receive him in a big celebration for him coming back. But God has His own plans. Yeah. That's Rami from Amaryllis Hotel. We'll be with you just now. Don't go, Rami. But Achimwenyanga Taps Bandawe. When you come here, ndikumva nyimbo zikulira za maliro. It now begins to make sense. Kodi munthu uja watesi adiet because mmawauja timangokamba ngati nkhamba kamwa chabe. Yes. No, Ababande, like you say, reality hits home, and you can see from the people that are gathered here that the magnitude of the human being, of the person, the stature of the person, but also the spirit of the person. We were just honored and blessed Kudi Tikale naye in our vicinity. Yeah. Yes, to learn from him and to just for him to be part of our life. Jai Banda, we talked this morning, very close friend of yours. You have done so many gigs in town, birthday bashes and street bashes. Mina street bashes anga izobwino ndi weekends. Kwa hiyo amakonda za street mabash. Quite a sad picture that we have. It is very, very, very sad. It's the circumstances, about Lucius come back. The time when I went to South Africa, the time when we were talking, it was something like that. When you come back, we have an epic event, It's sad that it is like this. But then what pleases me most is when we spoke about his death, when he was still alive, he wanted his funeral to be like this with a lot of people. Yeah. It's just sad that most of the faces are solemn faces, because he was used to make people scream with pleasure, on top of their voices. But now, it's actually depressing the way the atmosphere is. But I'm so happy, so pleased, so proud that I've been part of his journey, for over 35 years. Also, we were together, Sometimes we would disagree, but in the final analysis, I think we were the best of friends. We accepted either of us as we were, and I think I'll mourn him deeply, and I believe his legacy will live forever. And I've always argued, and as I've always said, even when he was alive, that he is the greatest artist, to have emerged from the soils of Malawi. I will stand by that, and Lucius has done so much. He monetized, the music industry in Malawi. He was a kind person. Like I said in the morning, he used to look after about 13 orphans. And just 2 months ago, he was coming to see Ajay, one of these persons whom I educated, I didn't know him, came and gave me some money, I was actually shocked. And he said to me, no, you paid my school fees, and that's the kind of thing which should be there. He would love us to assist the poor. That was his thing. You remember his song Mzimu Wanga Uzagona. He always spoke about that. We should assist the poor, make sure that we are kind, and also let us not
forget his family. He put that in the song, you know, telling exactly what he wanted. Wilkins, tili pano pa Chileka Airport tsopano ni makamba ndi Rame komanso Taps kuti mawauja zimaoneka ngati kuti mwina tikulota koma tsopano tabwera kuno ndi kumalino tsopano taluza Lucius Banda tsiku lombesa chisoni kwambiri. Tsiku wawo kwambiri ndiponso ndi nyengo zosautsa chifukwa Lucius anali msangulutso wankulu kwambiri mina nenera bwana Jai sikuganiza kuti zampezanso munthu amene anali wakhama ndi luntha kuti apititse patsogolo music komanso kuti sangalatse fa Malawi. Koma popeza Mulungu wachilola kuti chichitike chimene ngachita Malawi kupitiriza kumpemphera mzimu wake kuti Ambuye aulandire. Chabwino. Ngati mwango tipeza kumene tikukuyankhulani kuchokera kuno ku Chileka International Airport kumene tikuyembekezera thupi la malemu Lucius Banda. Eliza Kachali Kaunda tinayenso pompano. Eliza muyangane uku kuti akuone ina anthu manena kuti ukamamba nyimbo za maliro chonchi it's beginning to sink in kuti Lucius gone, my brother is gone, my brother is gone. I'm so disappointed. Yes. How my brother is gone. Nditu. Ameneo ndi Eliza Kachali Kaunda. She spent a lot of time kuimba ndi Lucius and you can imagine kuti it's very difficult to have a conversation mthawi ngati zimenezi. Tinakamba za tidziwa kumbukira bwanji Lucius nyimbo zawozi tizisamale motani. Lucius ofunga kuti tipitirize kugwira ntchito imene anagwira. Ngati mmene nakambira mauja tili ndi ambiri anthu aluso, tili mati sambiri amene Lucius anasula komanso ena amene akubwera chifukwa choona mmene Lucius anagwirira ntchito yosangalatsa Malawi kudzera muluso loyimba. Anyamata amenewa ndatsikana amenewa tifunika kayanda zibambo tifunika titapange support. Osati kuapanga support ngati ife okha anthu okuti omvera nyimbo kapena amene timaonera zinthu za talent komanso ineyo I believe kuti the business community, the private sector can play a big role in supporting art and entertainment, because as we alluded to in the morning, arts and entertainment in other economies have become a very big sector of the economy that generate a lot of employment, generate a lot of income, tax revenues, and including foreign exchange earnings. So ngati tufuna kuti mzimu wa soja uuse ndithu ndi chisangalalo, ifeyo amene tikuthekera tiyeni tigwire ntchito limodzi, tigwirane manja, tipange promote anthu amaluso kuti ntchito imene ipite patsogolo. I want to bring in McDonald Mlaka Maliro kuti timvenso nawo McDonald Mlaka Maliro munagwira ntchito kwambiri, you traveled so many times ndi Lucius Banda. What is your thoughts kuti tawaluza Lucius? Ndi chinthu choti sitingathe kufotokoza chifukwa choti tathyoka, ndife achisoni kwambiri ndi kuluza Lucius Banda. Lucius Banda nadziwa naye 1999 tatulusa albamu yanga yoyamba ya Dzanja Lalemba. Nangopita kwa iwayo kajambula albamu icha, then atazimvera nyimbo zija chinakondweretsa kuti ndijoine Zembani Band chifukwa nthawi imene kunali kutasiya Honorable Bire Kaunda komanso Kosi Chiwalo nde amafuna replacement. Ndatamvera nyimbo zanga zija anaona kuti I was the right replacement at that time, and kuyambira nthawi imeneyo takhala tikuyenda limodzi, and ndi munthu oti amakonda aliyese whether wangochuka ndi nyimbo imodzi kaya wangochuka ndi albamu imodzi, komano he was very accommodative. Yimba ndi wina aliyense, komanso ukakhala kuti music alepena pake zakuvuta leo kufuna thandizo
thandizo loti maybe ku studio o mwina kalembedwe ka nyimbo amakupasa nthawi ndithu kuti akonze nyimbo yako ija o else mwina akupange sponsor ku studio komanso kupasa promotion yoti anthu akudziwe in another level. So mwaenda naye mwaimba nyimbo zosiyana-siyana, chilipo chimene it might be an event, it might be a joke, it might be something that happened mkuyenda kwanu kumene you might remember kuti tinapita kwa kuti china chitika kuti this is how I will remember Lucius Banda. Pali zambiri zimene zakhala zikuchitika, komano chimene ngakumbukira kwambiri titapita kaimba ku USA tsiku limene timayenera kuti tipange rehearsal, iye amayenera kuti apite ku chipatala kapanga dialysis, ndiye tinapanga practice iyeyo kulibe, ndiye tinafika pa stage anayamba nyimbo imene sitinapange practice, komano ineyo I went to him nkukamuza kuti nyimbo iyi sitinapange practice, komano mmene anadzasinthira nkudumphira nyimbo ina, it shocked all of us kuti munthu uyu apapa zapangeka bwanji, anthu sanadziwe kuti chikuchitika ndi chani. So I will still remember that event. Nyimbo inapitirira bwinobwino, anthu samadziwa kuti anangoyimisa nyimbo ija nkukhanga na kuapa samone anthu, atatha kuapa samone anthu anayamba nyimbo ina. Anthu nkusaona kuti nyimbo imene wayimisa ija imalakwika chifukwa choti sitinapange practice. So that one I will never forget it. Sam Smack, ndiye until recently muna remotes. Yeah, of course. Tiro apapa tisiya itakhatiri mozi. Kumalumikizana ndithu phanga limbani mtima, phanga zindipemphererani kwambiri ndi administration yanga ilili koma ndithu takhala tiri mozi. Ndimamfusa Mlaga Maliro kuti it might be a joke, it might be something that happened as we remember his life. Can you just share your experience kuti tinalikuwa kuti and this is the Lucius Banda that I know. Makamba za experience yawo ya ku America. Yeah, of course, the experience yanga ikala based on musical. Yeah. Imene I remember nda imene mafani kapange kolabo nyimbo imene iya kudigira imene na jambo la 2020. Yes. Kumapeto. Yeah. Nyimbo nailemba ndekha, first verse, second verse. Then I went to studio kwa Janta. We recorded the song. Kumalai kono. Then nice ya nyimbo ija kuta nkulu uja akakhala ndi mpata abwera dzalowa. Then I wanted also kulemba so kuti ndifuna ine mwina zaimbezi, but I said let me just see tuone zikhala bwanji. He came, I said Janta play the song. Kumvera ata okay mukamba is okay, all right, give him the microphone. Yes, anangofika microphone. Ine nyimbo inakhala ndikuiganizira mwina for 2 years. Koma iyeyo nyimbo iyi verse yake anaiganizira just for probably 5 seconds or 10 seconds. Anangoima ndipase microphone. Kuimba kena ndala kuisa pang'ono. Ndikuzaimba so nyimbo ikhale yomwe. You know chinthu chimene ndipanga kuti munthu he had muna alemba so. Zimene waika concept diriko concept yake komanso mmene mmene waitengera tingati rhyming yake mmene nyimbo waitengera mmene akukhotera nangoti ineso ufika poti I think mwina ineso ndiyambireso tu mwina sinafike, so it was just something else. And moment imene yoyo I think it's in my wala imakhala bekubwera. Where was your best show ndi Lucius? Kumene muna akoma kuti ndiye tinaimba bwino tinasangala. Siningane ndi kuti matoko yes of course. Koma I remember show imene tinaimba ku Durban ku Scholars. Yes, I don't know, it was 2012 or somewhere there. Amene Honorable Josh anazatitana kuti tikaimbeko. Anakaso anatipasa zida. Ena mina naonga JJ Mundhali. Yeah, I think show imene yo ndimene I think mwina za kale sinza iwala because it was a very good tinasangala kwambiri and we had good time together. This is also serious. Mlaga kumene munapita ndi Lucius Banda mkunena kuti akomatu akulu kuchaku taimba bwino.
Do you remember? Pali mashow angapo amene taimba limodzi amene anali mashow abwino kwambiri. Ngati ku USA tinaimba mashow abwino kwambiri. I remember so 2001 tinali mashow about 14 ku United Kingdom. Mwaenda anthu ne? Tainda kwa basi. Ndi mashow amene wowo ndi amene ineyo sindizaiwala kwambiri, sindizaiwala moyo wanga wose because ineyo it was my first time kuimba on an international level 2001 kupeza tapita ku UK kuja taimba mashow 14 and mashow show iliyonse it was fully packed. Imeneyo inandipatsa confidence ina yake nde mashow amene sindingaiwala apart from ambiri amene taimba limodzi kumalawi kuno koma wawa what was your conversations mukakhala kuti nangasi mukakhala kuti muimba tingwedekeza kaya ndi for example kuzitere pano tapsa makamba za kuzitere pano kwina kuti maimba kuti malawi kuno maimba kumalawi kuno taimba malo ambiri taimba limodzi ku Robins Park taimba limodzi ku so mukakhala kuti you are behind the stage what was your conversation like ukaimbe bwino tumulaka chanchana no Lucius ndi munthu oti sungamvesese sumatha kumvesesa because show iliyonse amaonesa kuti akuiopa mukakhala kuti simunapita pa stage koma show imene ikundipa samantha koma ana akapita pa stage zimene amapanga amene pozo mukamaliza show mazati akulu matina mizati makhala ngati show iyi mukuiopa kuti mwina kwachiruka anthu kapena kula anthu olemekezeka komano zimene amapanga pa stage zonzoti palibe amene amazimvetsetsa. Some smart mukakhala behind the stage makamba zani you know Lucius Banda anali munthu pena pake odabwisa zokuti ena umuyang'ana umonera kutali amangomona ngati mwina ndi munthu chakuti che big boss yoda mwina iweso ngakambene joko kapena uzopa kuti kapena ndingemula bwanji kapena Lucius Banda amagemulika amagemulika yes amagemulika mugemule mbobisto mbobisto mamuchula kuti mbobisto koma sipena olondine timachula na anthu 4 anthu 4 tanena ni the reasons behind these names tiambela mbobisto is like ndi mboba ndi bambo ndeli matembendu zido khala ngati mboba ndi umangolika nokuzichita spice komanso tikamati mondipheranje anthu 4 ndekuti pamene popo mwina wandiona ndikudutsa mwina mapesi kuti mwina maziwa majezman mwina uli ndikanzako ka you know as my ankazi mwina friend ka girlfriend not girlfriend ndiliru chani koma mwina nzako kudutsa akonere anthu 4 mondipheranje ndezota anthu 4 mukundipheranje you know so it was akangoti ngangankhulota anthu 4 ndipheranje nokota anthu 4 so we start joking up ndi apo so Lucha naye kunda kugemula anali kunda ma jokes anali munthu uja kuti it was just something else nyimbo ya ndiwe mbale wanga mwayikumbukira yes ndiwe mbale wanga achuruka kukonda mbale wanga iwe chikondi chawo chosatira chuma mayimba nawo semeja mayimba nawo mayimbetsa bwanji ndiwe mbale wanga ndimene ndi nyimbo yokuti ndi nyimbo yabwino yotiphunzitsa kuti ndiwe mbale wanga ndipera chiruka kukonda mbale wangayo koma dziwe kuti enawo chikondi chawo ndi chosatira chuma koma iwe nyimbo imene ja ndoti nthawi imene ankapeka ineyo ndili kuzembani so pamene nayambira mpakuti nthawi imeneyoyo kukacha mabwera anthu ambiri pa gate mabwera anthu ambiri pa gate so anthu amene amagwira ntchito yoyang'anira pa gate ipo amakonda kubweza anthu ndi mwina akumana nawo tsiku lina sati tinabwera gateman anu anandithamangitsa anandiuza kuti inu kulibe anandiuza kuti mukugona mukutani ndi tsiku linake tili mgalimoto amafotokoza nkhani manager ndeti nanena kuti nyimbo imene itu nkhani imeneyi
ndiyoti mutha kupanga nyimbo basi pamene inambira tsiku linake ndi tamaliza show mamawa tikukadzutsa kuti kwacha tinyamuke tidzipita mpamene amandiuza kuti Mlaka nkhani chatu ndayamba kuilemba chifukwa choti ena amene amabwezera pa getipo ana amakhala kuti ndi achibale koma zilonda mwina samadziwa so ndi nyimbo yoti analemba zinthu zoti zimachitika ndithu no ndikusiyeni ndikumasuleni dzina lija Mbobadisti Mbobisto ndiye kuti inezo ndiko zomwe kuti Mbobisto kodi Mbobisto akho zokhali yenzi lese mbobo awaso akho zokama komanso munthu ondina kuti anthu folo because wina nsona Sam Smart anthu folo ndizo mundiphera koma vingi niyo mukhale mundipheraji mukhale mundipheraji. Thank you very much Sam Smart on a very sad day, but these memories that you have of Lucius Banda, let's continue talking about them, remembering them. Ndikuchokozeni on this very sad day, Mlaka Maliro komanso Sam Smart Mbobadisto anthu folo mukundiperaji amene ndi Sam Smart komanso Mlaka Maliro. Thank you very much. I want to bring in Jen ngati mukumbukira ndi mmodzi mwa atsikana amene kwa nthawi tali mavina mudzakumbukira motani Lucius Banda muyangane ukanthu akone. Ine Sasoja Lucius Banda ndizakumbukira kwambiri chifukwa ndi amene andilera ineyo. Soja ananditenga ndili mwana kwambiri, ndili kakang'ono anakanditenga kusalima muchigulu cha anthu ambirimbiri koma kundiloza ine kuti ndikufuna sikana uyo ndizigwira naye ntchito. Ntchito anali kuvina ine ndi mavinadi ndipo nyimbo za Lucius mukamazionera bwinobwino muzaona kuti muli nsikana wina wake amene nyimbo ineyo yosamapezeka ndiye ndineyodi. Kwa basi ndiye mwaenda kuti ndi Lucius ine zimene zindifanya yake ndiziswa kuti kodi Lucius nzamuyiwala bwanji chifukwa Lucius wandionesa malo onena kuti ine pa moyo wanga sindikanakwanisa panendeka ikakhala Malawi ino ndepena paliponse ndinaponda ndapitapo ku UK chifukwa cha Lucius Banda. South Africa ndiye kunali kukhanga kuti kapena ndi Baraka Brantaya tapitaso tapita Zambia tapita Mozambique malo onena kuti paine ndeka mene ndilili sindingakwanise kugula matikiti andege ngakumapita malo ngati amene wayi koma Soja Lucius Banda watiphunzitsa ife kuti chosa kapena kuti chosa mmatope kuti fikiza pamene tilili pano ndipo sindikudziwa zoti kholo lathu limene litizaliwala bwanji. Mwapindula motani ndi kugwira ntchito ndi Lucius Banda? Ndapindula kwa basi chifukwa ine nditamba ntchito kwa Soja ndinatenga zibale yanga onse ndimakhala nawo chifukwa kwathu ineso ndamene ndili ngati oyamba ndiye onse amadalira ine ndakwanisa kuphunzitsa zibale yanga onse chifukwa cha ntchito ya Mzembani komanso ndili Mzembani momwemo ndinapeza mwayi wa banja napeza banja ndili ndi banja langa labwino ndili ndi ana anga atatu komanso kuchokera Mzembani momwemo abambo munapeza Mzembani momwemo Ai, abambo anandipeza ndili Mzembani. Anakuona ni anandiona ine ndili chifukwa cha Zembani. Ndiye muli ndi ana atatu. Ndili ndi ana atatu. Komanso ndimapanga business. Ndimapita ku South Africa. Moti mene ndinapita ku South Africa ndinayesesa paka nokukumana naye Soja ukamuona. Ndithu. Ndiye mnthawi imene amatisiya kuti mukugwira bene modzi. Ai. Apa pano ndina 2 years ayi ndakhala ndili pakhomo komano akakhala kuti ali ndi ma big shows amatha kundiyimbira ndipo ndimatha kupezeka komanso show inadi yonse imene imapezeka Mbaraka ine ndimakhala kuti ndili pa stage. Aitathokoza kwambiri zikoma amene ndi zina full Jen Kachepasonga. Okay, Jen Kachepasonga amene anakhala akugwira ntchito limodzi ndi azikoma kwambiri. I want to bring in Senji komanso Leslie. Yeah, so awandi oimba Senji, Leslie, if you can come here. Yes, I want to bring in, this is now the new group ya oimba tiyambe ndino muli banja Senji mudzakumbukira bwanji Lucius Banda? Kwakumbukira kwa chinthu chapafupi kwambiri komanso chizakhala chinthu chosowa tizakumbukira kwambiri Sasoja chifukwa cha makamaka cha mayimbidwe yawo angakhale kalembedwe kawo ka nyimbo
Luzawa zoti makolo athu akhala akumvera iwowo ifenso takulira nyimbo zawo. Ndiye kuti tisiyane nawo tsiku ngati lero ndi chinthu choti chaluza ngati music industry. Yes. Leslie, what was your interaction majeza bwanji kapena malankhulana motani ndi Lucius Banda I don't know if your music, if you met him and yeah. He was one of the people that gave me a platform to perform on a big stage, Sun Music Festival. They believed in me in a way that I was one of the youngest people to be to share the stage with Antwagula Akulu. So to me, it's a big loss because that is someone who valued my artist. Amene analagwera umeni. Amapereka my platform and amatili mbikitsa because he inspired us to do music. Anani Muntori, he started music way before I was born. So I grew up with the same inspiration. I grew up with the same energy, just to know kuti pali munthu ina kotilondolera when it comes to music. So he was our father. Yeah. And did you share a stage at some point in your life in the Lucius Banda? Yes. Good. Kambili mbi Sun Music Festival. My festival ambi. Okay. Yes. Yeah. What's your favorite song? Yeah, Lucius. Ntawi. Why? Because it speaks to me. Yes. Leslie, what's your favorite Lucius Banda song? Kuyenda ngati ngumbi. Maenda ngati ndi abambo kunyumba. Inde. Okay. Yes, so when I was on radio, that used to be the only song I would play. Okay. Yes. Okay. And you said in Hawi? Yes. Yeah. Yes. Why? Chifukwa zimena magamba and nyimbo cha magamba kuti Nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso. You learn Muntawi. Yeah. So everything about that song speaks to me, speaks for me. Now kuli Johnny Mnyamata uja muganiza kuti anyamula manto imeneyi no? Mosakagil. Yeah. He's been doing that already. Yeah. Yes. Pakhala difference in the sinanga bambo yake. Yeah. Komano anyamula nditu flag imene. Yes. What's your views on John and what advice would you give him kuti anyamule dzinali komanso ntchito sanga kuti adayamba kale? Yeah. Johnny is someone who knows what he's already making it because of the way imene bambo yake anampangira pave. So I feel like if he maintains the very same thing that his father installed in him, aziyimba bwino, and he's already talented as it is, and I know kuti bambake believed in him so much to a point where right now sizingamuvuta opitirira chisogolo. Leslie komanso Sanji tikuthokozeni kwambiri. Thank you very much, we wish you well. Amene wandi tsikana amene akuimba so mwamphamvu. I want to bring in Bambo Mango. Mangoja Sun Banda. I think there is a video imene mukuvina koma zungoneka mimba zokhazi kuti anthu akuja bwino kuti anthuwa. Tinakondwa zinazi za Jivani zimene. Wetu kukondwa basi. Ino ndinu ndani? Ndine Lifa Twice. Ndine Lifa Twice. Yeah, ndimakhawa Mangoji. Akuti ndinu mzake kwambiri wa Lucius. Amene anali best friend wanga panadusa ndithu pa friends kati. Video ichi ndinaiona kuoneka kuti mwakhala pansi ndiye mukuvina kwambiri. Koma sikuti mukuvina koma mungogwedera anthu uno. Mungogwedera kuti khanga anthu akudya bwino. Yeah, kumele kunali kuflasha dizanga uchi. Timango flasha basi. Kuflasha. How long have you known Lucius? Lucius Banda tinazoatera chichepere. Yeah, panopo nditha kunena kuti 35 years tikucheza ndithu. Mudzakumbukira motani achimwene ana Lucius? Ina mwe Brian Saname even panopo mandiyitanisa kuti ndiyankhule koma mphamvu ndilibe khanga timbali imodzi yatani yachoka. Yeah, ndi zambiri singati kuti ndingayankhule. Komano as we celebrate his life, ndimafuna kuti if you can just share with our viewers an incident. It might be a joke, it might be china chimene chitika mtsano koma Lucius ndi amene. Ene muti Lucius chimene nganene pang'ono siti mabisilana mayankhulana kuti ase ife ndifanya mata panapo tinakwatira pamene tinakwatira kuti sogolo lathu lili bwanji timatha kuwuzana za sogolo
chifukwa kuti ine ndine wa business iyeyo ndi woyimba koma anthu akamationa kuti amayimba limodzi koma tikakhala timatha kupanga zinthu zoti zasangalatsa chani zasangalatsa anthu ndithu achimwene. Ndathokoza kwambiri. I know it's a sad day for you and for all of us. Mulungu akupatseni mphamvu to soldier on. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mukuonera kanema wa Times tikulutsa mawu kuchokera ku Chileka International Airport kumene thupi la malemu Lucius Banda likhalire kubwera. I want to bring in Colin Ali. Colin Ali komanso Felix Jere. Anyamata amene wa this side Felix. Anyamata amene wandi anyamata amene maimba zida. Ndipo aimba naye Lucius, and I can even see kuti even Jere is trying to compose himself. It's very sad for them because until recently, when was your last show yanu yomaliza munaimba kuti? Show yoimba ndi Lucius. Patenga nthawi patenga nthawi koma ku studio nde kwambiri timetagwira ntchito kwambiri. Yes. Munga chitashare ndi amene akutionera pano mukakhala mu studio mumakhala bwanji? Tikakhala mu studio zimakhala zinthu zabwino kwambiri and amatikhulupirira kuti tigwira ntchito yabwino chifukwa anali munthu mmodzi amene amapeza ana oyimba achisozera ndi akapeza chonchija amabwera kuti akuluakulu takugwireni mwana ntchito. Mapeza kuti atikugwira ntchito kumeko cha mwana uja akupita ndithu peza kuti ayi wachuka mwana uja wayambaso naye kuimba nawo bandize. Maimba chida chani? Ine ndimayimba gitara koma ndimayimba chilichonse ngati producer. Ndithu. Project imene munagwira ndi Lucius just I know zikoza kaza mbiri koma zina ndiziti ndimene ndili pano singakumbukira koma tagwira ntchito kwambiri zambiri. Tagwira kwambiri ntchito zambiri. Pali nyimbo ina timati Adelaide. Yes. Imene nde tinagwira limodzi tinagwira anthu awiri basi. Felix, mudzakumbukira bwanji achimwene ano Lucius Banda? Lucius Banda anali munthu olimba mtima. Ndikukumbukira nthawi imene timayamba Zembani bandi. Ananditenga ku Blantyre. Basi mankayikira kuti chifukwa ku Hallelujah bandi so takhala limodzi. Tinachoka ku Hallelujah kupita ku Zembani. Anali munthu olimba mtima amanguti basi tipange music tigula zida. Nthawi imene tikuyamba Zembani tinalibere tichina chilichonse. So I was doubting to the guy koma amata zibwera tuzida muzibwera zida. Kena mambo mtima nata mwina munthu kamena ango lankhula zocheza. Next day nimene zapeza kugula equipment yonse. And then we started kumaimba kupanga Zembani band. First show inali pa Loga. Inali first show ya Zembani band. Nditu moti zoti soja wapita pano pasini kukhulupirira. I can't believe inongona ngati basi kamena kulota kutani chwa wasiya gapu yaikulu sikuziwa kuti gapu imene itipanga bwanji fiu. Inu maimba chida yanji? Bass guitar. Nditu. Koma wino wake ndoti pali John. John pano pa yayi has started wayamba kale akuenda ni mission ibe. Akukankha be mission. Chifukwa olo madala nthawi zina atakhala kunyumba kubasi pezeka kuti John amapezeka kuti akuimba nyimbo zonse zijaeti. So in John we believe in John tindi Lucius Banda is still alive. Zembani is still going on. What nyimbo yanu imene maikonda kwambiri ya Lucius nditi? Lucius Banda nyimbo imene maikonda kwambiri timakonda kwambiri kuvina ndi Mukawatule. Mukawatule. There is a heavy bass line. Mine moti mwini wake akamamvera tikakumana nkhani nali omweyo. Nditu. So we are still missing Lucius. Irani no uchoki inu wagogoni anganza donda womantaba nalinde kabatana dirafuna cheche monga yobe ibanda abale wanga naliani elo mandizungulira mowa mufuna nzikula omadhana ndizulorija inali soresa panalibe mmoti yemwe kakumbuka zina langa nandida ya samunda
kuwaluza lero tawe yochepa tawe yanipoteza chipunziso tawe yanionesa zintu abwenzi ningate kuwaluza ine tawe yochepa wa Times tili kuno ku Chileka International Airport kumene tikumva kuti ndege tsopano yafika ndipo thupi limene likhalere kubwera pano nthawi ina iliyonse koma ndili ndi abusa Bishop Wycliffe Chimwendo komanso Q. Maybe if you may come this side timafuna tingomva inuyo Bishop kuti mudzakumbukira bwanji Lucius Banda. Tizamkumbukira Lucius ngati luso limene linali lapalokhalokha limene lachoka pakati pathu. Zamkumbukira ngati munthu amene Mulungu anampatsa luso lotha kulemba nyimbo and kupera nyimbo zakezo nkutha kufotokoza kulankhulira anthu ena komanso kulankhulira mwini wake self explanation on what is mkati mwake. Munthu amene analibe kuopa, munthu amene nthawi zambiri akafuna kuti apeke nyimbo yake imatha kufikira wina aliyense. Akafuna kunena za chikondi amatha kufikira mawu amene chikondi chimafuna kuti chifikire. Akafuna kunena za ndale amayankhula very unique problems zimene zilipo. Komanso anali munthu ona kuti amatha kuwasonkhanitsa wena ndi kuwathandiza kuna kuti luso lawo lipite patsogolo. Sanali munthu odzikonda, anali munthu ona kuti amafuna. Ndimakumverani mmawawu program yathu pa radio ya Kulinji munayankhula mawu mphamvu munati bwanji? Ndimakamba kuti sapato zake za Lucius nzovuta wina kuti azivale. Nakamba ona kuti Lucius anali munthu wanzeru. Sitikukamba foni munthu apita koma anali munthu wanzeru. Ena amati philosopher chifukwa zimene amalemba Lucius ukazimvetsetsa kwambiri zimakhala matanthauzo ambirimbiri koma
achindunji pa zinthu zimene zimafunikana kuti ziyankhulidwe nayankhulapo ndithu zinthu kati zimenezo. Q mwakhala muli ndi ma projects osiyanasiyana ndi Lucius Banda. What are your thoughts on this sad day? What comes to your mind? Zinthu zambiri koma ndingatone kuti Lucius anali munthu oti amatikumbutsa zakufunikira kwa umunthu muchina chiliyonse chimene amapanga mmene amapangira interact ndi anthu ukamugwirira ntchito amaonetsa umunthu at every step of the way. Anali munthu soti amafusa nzeru samadzona udindo wake kunena kuti iyeyo ndi soja ndi Lucius. He could bring himself down at a level ndikukufusa kuti ukambirana zinthu bwinobwino ziko. Pepani, I needed to get some communication. Komano, as we look at his life, ndimafuna something that will probably stick with you for a long time. It might be a joke, it might be something that happened, but this is Lucius Banda. Can you share with our viewers? Tana kanati lemba ntchito kuti tipange tintanizo panga organize show ya Judy Butcher kuli Longwe ku BICC because ndikumva kuti Vice President Dr. Michael Usi akufika posa chile pompano Vice President yathu Michael Usi akhala akufika malo ndi makamba za your light moment. Light moments. Ndefe tinapanga chi budget chachikulu kwambiri. It was too thorough. Ndi anadzandirana kuti AQ izizi za madongosolo zanuzi zikudya ndalama kwambiri. Tinaseka and we managed to find a compromise kuti show ija mpaka naitheke bwinobwino. Mchitunzi manumo Vice President dziko lino la Malawi Dr. Michael Usi akufika pano. Mukaona pali bambo Richard Chimwendo Banda amenewo ndi Vice President yathu Dr. Michael Usi kufika pa malo atsogozedwa ndi Chimwendo Banda komanso bambo Njawala alipo mpano ndi akuluakulu ena chipani cha UTM ndiye ndimacheza pano ndi ndikucheza tikupitirizabe kuchezabe ndi abusa achimwendo komanso Q inuyo ilipo nthawi imene mudzakhale ndi kukumbukira kuti lighter moment ya Lucius Banda. Ndimakumbukira panali joke imene makonda kunena panali zimayi yonako wachipani amene ankanena pomuyamikira Lucius Banda ndi Ethel Kamwendo. Ndi amanena nthaija ya acheya then makunda every time ndikakumana naye ndimaseka kunakuta lero gulu wankulu kale timavina magule koma lero gulu wankulu ni Lucius Banda gulu wankulu ni Ethel Kamwendo ndikangondina we were going to stitches kuseka kwambiri kuti I was likening him like gulu wankulu. So that was chabwino amenewo ndi Bishop Chimwendo kuchokera ku mpingo wa Living Waters. Yes, ngati mwangu tipeza kumene mukuonerayi ndi wireless ya kanema ya Times tikulutsa mawu kuchokera ku Chileka International Airport. Mwana wa Lucius Banda Johnny alipo mpano andi ngati munaona pali mwina ka commotion amamugwira because akulira ndithu mosa gwirika, but it's sad day kuluza bambo. It's very sad. And maliro yenene tu amachitika akatsala okha anthuwa pameneno tonse tabalalika akaonano gap imeneno bamboyo palibepo mbaleyo palibepo nde kwakukulu after this tizowapempherera komanso possibly kuwayendera kuwalimbikitsa ndithudi. How should we keep the Lucius Banda legacy? Q. Lucius Banda was someone who loved his country, someone who samayanga nambali. He worked with everyone. He was passionate about the country, passionate about the development of his country, and that's what we need to do to honor his memory.
Abusa muli ndi nyimbo yapadera imene mmayikonda ya Lucius Banda? Nyimbo imene anayimba pompano pa yoti nthawi imeneja waimba nyimbo zambirimbiri zabwino zimene tikhoza kuzitchula because anali nyimbo zambiri koma nyimbo ija kuti nthawi kuti yamphunzitse namphunzitsa chiphunzitso kuti abweza akhoza kuwaloza pa nthawi imeneno munthu umatha kuona pa nthawi yake yabwino zimene pamene zinthu zikuyenda ndi pamene zinthu zisakuyenda. Ndi nyimbo imeneja ni nyimbo imodzi imene imandigwira moyo kwambiri ndikamayimvetsera. Chabwino mukamva pasipasipo kuliso ngoma kuno zambiri. Sam Banda Junior analowa mkatimu. Can you just share with our viewers chuchitika njani ndaona a vice president afika pano? A vice president afika taonanso akuluakulu ambiri wochokera muzipani zosiyana-siyana. Ndaonanso ndithu woimba wosiyana-siyana amene ali pano kukuoneka kuti kwachuluka ndithu vanthu pamene pafunika kuti pachitikire mwambo wa maliro pakuoneka kuti yayi pazaza ndithu vanthu. Taona akubanja akazi awo amalemu komanso ana John Mapiri komanso Lola akufikapo mpano. Zikuoneka kuti vanthu ndi okhuzika kwambiri, bena nkhope zawo nzokugwa koma kuno kwazaza kwambiri. Vanthu abwera ndithu kuti azamulire Soja Lucius Banda. Bena mukuyankhula kwawo akunena kuti zawakhuza kwambiri kuno ndi mmene Soja Lucius Banda wamwalirira. Ambiri mwina sadachiyembekezere koma pano zioneka kuti posachedwa apa mwambo ukhale ukuyamba chifukwa ndikuona ndithu kukonza komanso kuyika malo amene poti pakhale ndithu pakhale pakubwera zovuta. Koma mmene ananenera Brian kunoko kukuoneka kuti kwabwera ndithu anthu ambiri achipani aliko nkuno komanso iyayi anyamata angoma aliko nkuno. Taonanso vana a skulu wochokera ku skulu ija ya ku Karibu Academy ndaonanso pano pakuoneka kuti iyayi vanthu ndokhuzika kwambiri chifukwa cha imfa imene ya Soja Lucius Banda. Komanso ndikuona kuti kupatula kuti pabwera vanthu ambiri zikuoneka kuti vanthu wochokera ku zipani zosiyana-siyana abwerera pamodzi akukumanirana pamodzi kuyankhula kucheza pamenepo kuuzana ziwiri zitatu zimene zikuonesa kuti imfa imene ya Soja Lucius Banda yabweresaso vanthu kwayanjanisa kwabweresa pamodzi kuti ngakhale muli amuzipani zosiyana-siyana komano ndino amodzi. Tiyeni titirire limodzi. Soja Lucius Banda wachita chinthu chachikulu kwambiri kuno ku Malawi kumbali ya mayimbidwe komanso kuthandiza vanthu ambiri kusintha ndithu miyoyo yawo kudzera mu nyimbo. Brian mwina ndingafotokoze motero pa nthawi ngati ndinene kuti malo ano ndothinana kwambiri. Pambali apo ndi makamba kuti pali ka stadium pamenepo. I think it could have been much better. Koma kuti bwina poti pano ndiposakhalitsa koma Lucius amakondedwa ndi anthu ambiri ndiye malo ano malo ano achepa kwambiri. Zimene wanenera kuti zimafunika kuti mwina kuchereka kuno kuli ka stadium mwina tikadachitira pamene paja pabwera kuimbira anthu zikuoneka kuti ivana sukulu ali pano titere kuti ana komanso mpaka akulu afika pano. Ayi ameneyo ndi mtolankhani wathu Sam Banda Junior. I want to bring in Fred Okis. Fred Okis ndi mmodzi mwa achinyamata amene ndi mkulu wa achinyamata ku chipani cha UTM. Mr. Fred Okis, a sad day for Malawi. Masiku okhumudwa akuchuluka mdziko muno. June has been very devastating. Disaster, yeah. Yeah, I think I don't know, we are lost of words yet. So it's getting ngamati jana komano the disaster. Yeah. The disaster. Yeah. Mudzakumbukira bwanji Lucius Banda? Lucius ineni mati Uncle Lucius, eh? Yeah. You know, takula ifeti ana kumamvera Uncle Lucius. Nazapezeka kuti nafeso tinayamba nyimbo ndozapezeka kuti mwachisomo cha Mulungu, you know, Uncle Lucius has been a mentor. Uncle Lucius has mentored us. Komanso ngati ineso even ku politics, he has mentored me.
ndikamala kuisa mwina Uncle Lucius amandimbira phone pwanga undipeze kubalaka pali ziwiri zati zoti ndikuuza. So ineyo, you know, Uncle Lucius as an artist, as a mentor in music, as a mentor in politics. So ndikubiraso sinendeka even with regards to ngati mu music sinendeka. Ndozoti anzanga ambiri, anzanga onse amene tili mozi mu music industry. Tonse we feel the same way about Uncle Lucius. Because individually akhala an impact yosiyana mwa ma artist individually. Besides zoti collectively mu music industry, so he has been a giant, a champion, a pace setter. Yes. Tinene kuti chipwirikiti chenicheni, for lack of a better word, malo ano anachepa kwambiri Fredox. Malo achepa kwambiri. Malo achepa kwambiri chifukwa kwabwera anthu ndithu ochuluka. Mwina a mini stadium could have been better. Yeah, I think idea mene manena icha nakumvani mukwankoloti muna tikanapita pa stadium pacha. It was much better. For panopaso we don't want to this mwina wina apondedwe ndi galimoto janet. Komano poti ndi ngozi ndi maliro, right? Yeah. So yeah. Ndiye tikaona kutsogoloko ukhala ngati kuti mwambo ufuna uyambe ukhala mwambo wachidule kwambiri. Tinene kuti Vice President dziko lino Dr. Michael Ussi afika pano. Ndaonanso wamkulu wa polisi ku chigawo chino chakumwera commissioner ndaonanso alipo mpano. Ndaonanso aphungu angapo a nyumba ya malamulo. Ndaonanso nduna zingapo. Ndaona achimwendo banda amene abwera ndi Vice President pano. Akuluakulu a chipani cha UTM komanso amayi wochuluka ndi anyamata chipani cha UTM. Then makamba Fredox kuti Lucius Banda ndi membala ndithu anali membala wanu wa chipani cha UTM and mwaluza anthu ofunikira kwambiri including the Vice President. Yes. It must be a very tough month for all of us, but especially inuyo ku UTM. Ngati Malawi ndi disastered. Komanso ngati chipani fa UTM nde I don't know kuti tingamati chani. Komano tukhobe yoti Mulungu ndi njira zake. Yeah. Ababa babe zoti ndingayime olene ndizikuzati pati nzeru inake as UTM ndizinama, right? I think ababa Mulungu ati basa energy ati basa ziwo ati basa wisdom kuti moving forward tingapange bwanje. Komano manova I shouldn't lie as Japan winasa kunamize kuti ndi zonena apa tilibe. Ameneyo ndi Fredox director wa achinyamata ku chipani cha UTM. Ndiyetu mmene mukuonera kwabwera anthu ochuluka kwambiri kuno malo ano achepa kwambiri pansi uko ndi ngoma zimenezo ndiye sanza kubalaka zimenezo akuluakulu ngoma kuimba ndithu pano. Achimene mudzamkumbukira bwanji Lucius Banda? Lucius Banda ndizamukumbukira ifo ndi amene amatipasa chilembekiso monga ife achinyamata. Ndeti ngopempha be kuti mzimu wawo usemutendere. Zikomo. Achimene mudzamkumbukira bwanji Lucius Banda? Tizakumbukira ndithu ngati oyimba wabwino ndithu. Bwa? Tizakumbukira ngati oyimba wabwino ndithu amene takula tukwamvera. Okay. Nyimbo yanu imene mmayikonda kwambiri ya Lucius? Samuel. Imati bwanji? Ambuya Aitana. Ambuya Aitana. Yes. Yeah. Imene yapa mtima pano. Yeah, that's the song I grew up listening to. Okay. Yeah. Ngolankhula ndi ndiye tingochita break pang'ono kuti cameraman wathuyu ayime pabwino. Tipatsireni nyimbo imodzi ya Lucius Banda ku Chichiriko. Como tu palibe abuele,
tikupempha izi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kuti Mulungu ampatse mtendere ndi kuusa kosatha. Zonadi imfa ndi yowawa, koma chitsimikizo ndi lonjezo la moyo osatha zimatipatsa chiyembekezo. Mawu amenewa atilimbikitse mtima. Tipemphere. Abale, Ambuye athu Yesu Khristu amabwera kuzaukitsa akufa, kutilimbikitsa ndiponso kutitonthoza ndi chikondi chake. Tiyeni titamande Ambuye athu Yesu Khristu. Mawu a Mulungu, inu amene mudalenga dothi kumene Lusiasi m'bale wathu tsopano akubwererako, kudzera mu ubatizo mudamuyitana ku moyo osatha kuti azitamanda Atate anu mpaka muyaya. Ambuye mutichitire chisoni. Mwana wa Mulungu, mumaukitsa olungama ndi kuwapatsa ulemerero mu ufumu wanu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye opachikidwa, muteteze mzimu wa m'bale wathu Lusiasi ndi mphamvu za mtanda wanu, ndipo pa tsiku la kubwera kwanu muzaonetse chifundo chanu kwa Akhristu akufa. Ambuye mutichitire chisoni. Matamando kwa inu Ambuye mpulumutsi wathu, imfa ili m'manja mwanu, ndipo amoyo onse amadalira inu nokha. Ambuye mutichitire chisoni. Ndi chiyembekezo komanso chikhulupiriro tipemphere kwa Atate mawu amene Ambuye Yesu Khristu adaphunzitsa ophunzira ake. Atate athu muli mmwamba, tipemphere. Ambuye, nkulira kwathu tikutembenukira kwa inu. Kodi sindinu Mulungu wachifundo amene mumatsekula makutu anu kwa onse? Mverani mapemphero athu opempherera Lusiasi mwana wanu, amene mwamuyitana kusiya dziko lino lapansi. Mtsogolereni ku ufumu wanu wakuwala ndi mtendere, ndi kumuwerengera ngati mmodzi mwa ana anu mu ulemerero wanu. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye amatilonda pamene tikupita ndi pamene tikubwerera. Mulungu akhale nafe lero pamene tikuyaniza ndi m'bale wathuyu. Zikomo kwambiri. Nthawi ino ndoti tipempha akumbumba amodzi kuno kuti atilankhulire. Akamaliza kulankhula akumbumba, tifotokoza mmene tiyendere kuchoka pa malo ano kuti tiyenda bwanji. Nthawi ino nditane akumbumba Esau Phiri. Pepani inu a Vice President a dziko la Malawi, Dr. Michael Usi. Pepani inu a Minister a Local Government, Bambo Richard Chimwendo Banda. Pepani a Secretary General, Mai Patricia Kaliati. Pepani akubanja ose, komanso pepani ose amene mwatitsatira masana ano kudzatilandira pano. Tikuthokoza kwambiri kuti mukutiperekeza. Ichi ndi chikondi chimene ife tikuthokoza kwa inu. Mayendedwe athu kuchoka pano tipita ku
Malawi College of Medicine kumene tikakhaleko timphindi tochepa. Kuchoka kumeneko tikubwerera ku Balaka 6 o'clock ngati zonse zingatheke tikhala ndi misa ya ulemu yomulemekeza m'bale Lucius Banda. Nenali nkamawu pang'ono ndaona nduna alipo mpano komanso vice president mulipo mpano. Amalemuwa munthawi imene anali moyo olemekezeka vice president ali ndi mbiri zawo zimene anachita ku dziko lino la Malawi. Timafuna tipemphe ngakhale ulemu samapempha. Lucius Banda akuyenera ndithu kupatsidwa ulemu waukulu wa dziko umene nthawi zonse timatha kupereka kwa anthu amene agwira ntchito kwambiri mu dziko la Malawi. Tikanena pambiri yawo ndikumaliza. Sitingathe kunena kusintha kwa ndale kwa dziko lino la Malawi osanenapo dzina la Lucius. Sitinganenenso kubwera kwa music yabwino ku Malawi kunosanena za Lucius. Wapanga ntchito yayikulu ku dziko la Malawi. Kumapeto kwenikweni ulemu kwa a state president sanatope pa kudwala kwa Lucius. Chichokereni chakuno kupita ku South Africa, Lucius wakhala ali m'manja mwa a state president Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndimati ndipemphe katithokozereni mwina sitipeza mpata olankhula izi koma mupite mukanene kuti akubanja kuchoka kwa Sosola ku Balaka akuthokoza kuti ntchito imene mwayigwira zapangeneninso ni ena. Nditero chifukwa cha nthawi kuti zikomo koma ulemu tikuyeneka ndithu chonde tipemphe kuti akuluwa alemekezeke pamene imakhala ngati ulemu wa dziko lonse. He deserve that pa ntchito imene anagwira. Zikomo kwambiri olemezeka vice president komanso a local government minister ndi anthu onse amene mabwera pano. Nyumba zonse za kuulusa nkhani zikomo kwambiri. Zikomo. Amenewo ndi amene atiyimira kuchoka ku Mbumba. Pano ndifuna ndifotokozere mmene tiyendere. Afotokozo tikachoka pano tipita ku College of Medicine. Tikakachoka kumeneko tiyamba ulendo obwerera ku Balaka. Ndipo tikakafika ku Balaka tikafikira ku church St. Louis Montfort kumene kukakhale misa. Ndipo misa ikakatha tikanyamuka kupita ku nyumba kumene kuli kusiwa. Teni mafuna ndifotokoze mayendedwe athu akhala motere. Ndikukhulupirira patsogolo pakhala galimoto ya polisi. Kumbuyo kwa galimoto ya polisi kukhala galimoto ya anakufedwa. Kumbuyo kwa galimoto ya anakufedwa kukhala hesi yathu. Kumbuyo kwa hesi kukhala basi imene akwera a church. Ndipo ena tonse tiyenekera kukhala kumbuyo kwa basi imene akwera a church. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. zonsezi zokufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Mwambo tsopano olandira thupi la Lucius Banda watha. Adachita mapemphero pang'ono mpingo wa Katolika. Panabwera msembe pano mchithunzi mwanumo vice president dziko lino la Malawi, Right Honorable Dr. Michael Usi kunyamuka malo ano. Tinene kuti kumene tikulankhulira kuno ndi ku cargo area kumene kumafikira katundu. Ndiye anali malo ochepa kwambiri koma kunabwera anthu ambiri, ndipo chifukwa chonena kuti mwambo wake unali waufupi kwambiri. Mchithunzi mwanumo amayi Banda komanso akubanja
kukambirana ndi kuonanso zina ndi zina. Kuimbira anthu limene linabwera kuno ku Chileka airport. Apa ndiye kuti my banda kukambirana ndi akuluakulu aku boma komanso akuchipani. Mai Patricia Kaliati kupereka ulemu kupereka chitonthozo chawo. Akuluakulu ampingo ndi amene wakudutsa pano kubwerera tsopano amene anatichitira mapemphero pano. Ndiyetu kunabwera anthu osiyanasiyana oyimba chithunzi mwanumo John Sam Banda John amene mwana wake woyamba wa Soja Lucius Banda komanso mchithunzimo muliso mwana wake wamkazi Lola nda amene mukumuonayo komanso pali mwana wake wachitatu Mapiri Mapiri alipo mpano aliso pompa kanthawi kena kake mwina akubwera mwina tinaliti kupanga unaona nthawi nake gulu la anthu nakhanga tilafikana khanga ti wagwa Mapiri uja mwina ndiye sandi kukhuzidwa kwambiri ndi chisoni koma anthu anathamanga kumchosa sapato na kunthira madzi chifukwa akuoneka kuti yayi anasweka kwambiri mtima. Itu ndi mmene zikuchitikira kuno ku Chileka International Airport mchithunzi mwanumo. My banda kuyankhula ndi Wendy Harawa ali pamenepo komanso anthu osiyanasiyana amene anabwera kuno. Unali mwambo waufupi kwambiri Sam Banda Junior. Unali mwambo waufupi Brian koma mmene unanenera nthawi icho kuti zikadakhala zabwino akadachitira ngati pa stadium paja mwina zikadachitira ubwino chifukwa panali kupondana pena ndi pena anthu kuti aone bwinobwino mwina zimakhanga tizikuvuta komabe tithokoze kuti zayenda bwino. Pakali pano iyayi anthu akuchoka malo ano kupita ndithu ku wena kakhala kulowera ku Baraka wena iyayi kuwaperekeza ku College of Medicine chifukwa ayambake apita ku College of Medicine kumene akakhale ku nthawi yochepa kenako kumalowera ku Baraka. Anapemphanso akubanja kuti ngati nkutheka atapatsa ulemu womaliza. Unaimva bwanji nkhani manager mzanga Sam Banda Junior? Brian nkhani yabwino kwa basi kwa nthawi zambiri mwina atima ngoyang'anira anzathu andale kunena kuti yayi amene adachita zabwino ndiyoti ndi munthu wandale koma ukamuyang'ana Soja Lucius Banda anali munthu choti wachita zazikulu pa Malawi pano nkhani ya mayimbidwe komanso ndi zina zambiri nkhani ya mayimbidwe komanso kukambaza iyeyo ngati revolutionary. Nyimbo zimene amatulusa zinali nyimbo zonena kuti zinali zopereka chiyembekezo kwa anthu komanso zinali nyimbo zokondweretsa anthu zachikondi, nyimbo zokamba mwina za gender based violence, nyimbo zosiyanasiyana zimene Soja Lucius Banda amayimba. Ndinene kuti akubanjaja anachita chinthu cha nzeru kwa basi kunena kuti apemphe boma kunena kuti ampase ulemu waukulu Soja Lucius Banda mwina kufika ponena kuti kufika ponena kuti akhoza kumpasa mwina kupereka kandi dzina la nsewu chifukwa Soja Lucius Banda anali munthu wamkulu kwa basi monga mukuonera muchithunzimo wena mwa anthu amene adabwera kuno kunabwera ndithu anthu ambiri kuno ena akuchoka malo ano mmene nanenera kunena kuti kuchoka pano ulendo ngopita ku College of Medicine akachoka kumeneko akakhaleko ndithu nthawi yochepa kenako nkumapita ku Baraka chizulo chino kukhale ndithu mwambo uja wa misa ndipo akuyembekezeka kuti mwina pofika lachinayi ndi limene zonse zikhale zikuchitika kuti thupi la Soja Lucius Banda likhale likulowa ndithu m'manda. Koma mmene amafotokozera Brian kunena kuti akubanja anapempha kuti yayi pakanakhala ndithu mwina ulemu wapadera umene akanampasa Soja Lucius Banda mwina ndikuonanso iyayi woyimba uku komanso iyayi pasipasipo mmene tikumva ndithu angoni kuyimba pamenepo kuti iyayi
tikazamva muzamvera wezulo akutero ndithu pamenepo. Koma mmene nanenera kuti yayi vanthu anabwera ambiri kuno, ambiri achoka malo ano, koma posachedwa apa ndithu vena akulowera ku College of Medicine, akachoka kumeneko akhale akupita ku Balaka mmene ndanenera. Brian mwina kuimbira wanthu limene labwera kuno, ndipo ife tikhala tikupatsirani zonse njira yonseyi mpaka ku College of Medicine. Iya aone kuti mwambo ukuyenda mota. Iyayi ndimanena kuti kunabwera anthu ambiri amene anafika pano, anthu ambiri amene afika pano, ndipo anthu akubwererabe pano. Unanena apo nthawi inake kuti iyayi kunabwera woyimba, kunabwera vena wongonena kuti awa tungofuna kuti tikaone kuti kodi mwambo wayenda motani, komanso achipani pacha tuziwa kuti Soja Lucius Banda iyayi anali ndithu member wamkulu wa chipani chimenechi cha UTM, analiso kumeneko. Komanso ndaona ndithu woyimba ambiri amene abwere kuno, achina Lulu ndikumuona apo, komanso ndikuona iyayi aluso osiyana Nepman amayimba kumeneko. Mwina Nepman kuzika bwanji ti infaya Soja kuzika nkosa yamba ndithu taluza bambo taluza khona amene amatithandiza mu njira zosiyana tundeze kuti khuza ndithu iyayi pepani ndathokoza chabwino. Ameneyo ndi Nepman, ndimanena kuti Nepman ndi amene amayimba ndi Soja Lucius Banda, ndi amene ndithu amayimba naye mmenemo. Titero kuti kula mavazi, kula soko. Madala, 50 pachai katundu yesenda upasaniyo. Pachayo, iko zongo kwana katundu. Manawe mbetsela mauanga moyo uno wasita alibeso cha bwino Hello nkalenyengo ndiyopenga Kula ingogwa mtawi yake Udali maungu ndi misale Dinaliwokondwa wachaga chonse ife Euza kumunda zinkalola Opanda feteleza moyo ukakoma Malili kuti mzanga sikolija Lomwe wana kangolila Patindi wana wasatinjala Lili kuti mzanga sikolija Lomwe wantu tinkangotawa Kutawa njoka wasati muntu Kale wantu tinkakala Chopa chatu chinali nyama za kutengo Komale lonjoka ndi abwenzi
chabwino chabwino mukaona muchithunzimo mukuona kuti yayi vanthu auimba komanso iyayi galimoto imene yanyamula thupi la malemu Soja Lucius Banda ndi imeneyo ikubwerapo. Vanthu ayalana mu msewu kuyalana ndithu mu msewu kuti vena atenga mafoni awo kujambula, vena kungoyalana mu msewu kuti aone kuti kodi mwambo uyenda motani. Ulendowu tulowera ku College of Medicine tikhale tikukuoneserani bwinobwino mmene zikuyendera mpaka tikafike ku College of Medicine. Ndipo kuchoka kumeneko mmene ndinanenera kunena kuti akhale akulowera ku Balaka, ndipo kumeneko kukakhale ndithu mwambo chamma 6 koloko muno ku chalichi cha St. Louis Parish. Tinanena nthawi ina yake ndi Brian kunena kuti akubanja anapempha kunena kuti yayi Soja anali ndithu munthu wamkulu amene wachita zazikulu kuno ku Malawi, osati pa nkhani ya mayimbidwe yokha komanso nkhani ya ndale, kunena kuti yayi ndi amene usunganene za ndale usanatchulepo dzina la Lucius Banda. Ndi anapempha kuti yayi kukanakhala kwabwino kuti apasidwe ulemu wapadera, chimene ndithu mwina ndi chinthu chofunikira kwa basi, chifukwa ukaona tikaona vanthu amene abwera kuno ndi chisimikizo chonena kuti Lucius Banda sanali munthu wamba. Tingokambapo kunena kuti kuno kwabwera vanthu wosiyanasiyana kandi azipani zosiyanasiyana. Paja Soja Lucius Banda anali ndithu membala wamkulu wa chipani chimenechi cha UTM, nde anali campaign director kumeneko. Nde taona ndithu mamembala a chipani cha UTM afika ndithu konkuno nawonso kuti azamulire Soja Lucius Banda, komanso vanthu wamba vena wongochoka malo osiyanasiyana. Nthawi ina yake ndimafunsa vena kuti iya ife tachoka kuchilimba, zimene zikusonyezeratu kuti Soja Lucius Banda sanali ndithu munthu wa masewera. Titero kunena kuti tinene kuti vanthu ayalana ndithu mu msewu. Mwina mukuona muchithunzimo kuona kuti Soja Lucius Banda sanali ndithu munthu wamba. Vanthu ayalana mu msewu kuti aone bwinobwino nkhani yake ndionena kuti yayi amulire amperekeze Soja Lucius Banda. Brian, mwina ndikupasire kuti mwina naweso uli nchithunzithunzi yanji chimene mwina ungapereke. Tsiku lomvetsa chisoni Sam Banda, tsiku lomvetsa chisoni kwambiri kuti Lucius Banda kulibe. Unakambapo za kuchuluka kwa anthu amene anafika malo ano, anthu ambiri amene afika pano kudza chitira umboni kapena kuti kudza tsimikiza kuti achida mpamba apita. So ndiye zinthu zosakhala bwino zomvetsa chisoni, koma tinene kunena kuti nkhope za anthu ambiri kuno ndi zakugwa, kudandaula kunena kuti aluza munthu. Lucius anali oimba, sitidzampezanso. Aliyense amene akulankhula akunena ndithu kuti Lucius sitidzampezanso oimba ngati ameneyo. Andi timakamba mmawawo kuti munthu udzikhala kuti you have touched miyoyo ya wanthu. Anthu adzipeza zokamba kuti Sam Banda iyayi anandichitira chakuti umenewo ndiye timati impacting life. Yeah. Wanena ndithu chinthu chabwino Brian kunena kuti vanthu azikhala ndi zokamba. Tikamakhala pa dziko lapansi kumakhala ndithu ndi china chake chimene uwasiyire vanthu. Apa Soja Lucius Banda waoneseratu kunena kuti hayi ntchito zache zikumuchitira umboni, chifukwa kupatula mayimbidwe amene ndithu kuimba kwake kunali kokoma. Kuimba ndithu amayimba kukhuza mbali zonse, kuimba kandi nyimbo zachikondi,
kuimba nyimbo za ndale, kuimba nyimbo zokamba zachikhalidwe, zonsezo Soja Lucius Banda amafika ndithu zikakhala kaya kukamba nkhani za gender based violence, iyayi anali kumeneko kukamba ndi zina zambiri zimene amakhala akukamba mu nyimbo zake Soja Lucius Banda. Ndi legacy yake izapitirira imeneyi. Legacy yake ananenapo Brian kunena kuti nkhope nzakugwa kuno. Nthawi ina yake timanena kunena kuti nthawi imene thupi la Soja Lucius Banda limabweresedwa pabwalo kuti vanthu aone, vanthu ndithu kuyamba kulira, kusonyezeratu kuti anali wokhuzidwa kwambiri, anali wokhuzidwa, ndipo ndi chitsimikizo chonena kuti Soja Lucius Banda wapitadi ndithu, ndipo sitizamuonanso kummawaku pa wireless yathu ya Times timakamba kunena kuti Soja Lucius Banda anali ndithu chitsime choziwa kupeka nyimbo, chifukwa sanali wongoimba iyayi, koma amapeka so nyimbo, ndipo kupeka kwa nyimbo zimenezo amapeka ndi mmene zinthu zikukhalira, mmene zinthu zikuyendera. Komanso anali uja onena kuti amagwira ntchito ndi oyimba osiyanasiyana. Iyeyu adatchuka kwambiri, amaziwika posepose, koma samaona za ukulu wake, samaona za ukulu wake, amadziwa kuti iyayi ine ndikuyenera kuchita ubale, ndi amakhala ndithu kumachita ubale ndi kandi oyimba achichepere, kandi oyimba ongoyamba kumene, zimene chili chitsimikizo chonena kuti anali munthu wabwino kwa basi. Nthawi ina yake timakamba ndi Lulu Zanalija. Lulu akunena kuti iyayi ine Soja Lucius Banda sikuti kwa anthu ena mmangomuona ngati woyimba, koma kwa ine nimamutenga ngati kuti anali kholo langa, chifukwa ndi amene watiphunzitsa kuti tikhale pamene tilipa, chifukwa watiunikira muzambiri. Tibwererenso kungo kufotokozerani kunena kuti ulendowu tupita ku College of Medicine kumene ndithu thupi la Soja Lucius Banda likupita kumeneko kukakhale ziwiri zitatu, sikuti akachedwa kwambiri mmene ananenera akubanja, akuti kumeneko kangokhala mwina zongo unika kenako kuchoka pamenepo akhale akulowera ku Balaka kumene madzulo ano ngati zonse zikakhala kuti zayenda bwino ndiye kuti akhale ndi misa chamma 6 koloko. Brian, pano tikudutsa tsopano ndipa amati pa 10 miles, ndipo mukhoza kuona kuti anthu ndithu abwera mphepete mwa msewu kudzaonetsetsa kunena kuti Lucius Banda tasiyana nawo. Koma chimene ndimafuna ndinene kunena kuti chidwi kapena kuti chidwi chimene anthu ali nacho Sambanda kufuna kuonetsetsa kuti apereke ulemu wawo omaliza njira monsemu, zimene zikutanthauza kuti Lucius Banda nyimbo zawo, chifukwa nyimbo za Lucius Banda amaimba ndi wana omwe, amaimba ndi wana omwe. Kuteko ndimafuna ndizokufunsani kuti kodi inu muli ndi choice cha nyimbo yanu, kuti kodi mmakunda nyimbo iti kapena zambiri, chifukwa ndimakuonani mugalimoto mwanu mmakhala ndithu nyimbo za achidampamba zikuphulika mmene. Muli ndi choice cha nyimbo yanu kuti ndi ayi? Ine ndimamvera zili zonse, koma Lucius timakonda kwambiri, ndipo ndi nyimbo zawo takhati kuti timazisewera pa wireless pano. Pali nyimbo zambiri, ifa nyimbo for every occasion, nyimbo for every occasion. Yayi mmene akunenera Brian kuti yayi Soja Lucius Banda amaimba ndithu nyimbo za malo ena aliwonse, kukamba za chilimbikiso, kukamba ndithu za paukwati, zonsezo zimakhala ndithu zikuimbidwa pano. Iyayi ulendowu tikulowera ndithu ku College of Medicine. Ananena Brian kunena kuti munsewu monsemu iyayi vanthu ayalana mmenemo. Pano tikuyandikira pamene timati pa zinziri, tifike pa zinziri, ndipo Brian pa zinziri pamene tikhale tikudusa posachedwa apa ndi malo amodzi amene Soja Lucius Banda amaimbako kumeneko, ndi Zembani Band amaimba kumeneko, ndipo amati akabwera kumeneko kumazaza ndithu. Nde iyayi kanthawi kenakake ndi mwina muchithunzimo wojambula wathu Nelson Chituwa
akhale akutionesera tikafika chapazinzire apo malo amodzi amene Soldier Lucius Banda amayimba. Tikuyendabe ndipo munsewu mukuoneka kuti yayi vanthu ayalana ndithu wena ndi ana asukulu angoweruka kumene koma anachitenga chofunikira kuti ayalane nawo munsewu aone kuti kodi Soldier Lucius Banda timulire ndithu chifukwa iyeyo nyimbo zake zili posepose vanthu amazikonda ndithu. Brian mwina uli ndi choka timafuna kuperekeni kaye kwa anzathu ku Lilongwe for now kumene thupi la malemu Hope Chisanu mmodzinso mwa anthu amene anagwira ntchito yolutsa mawu. Just for briefly kuti tikupatseni chithunzithunzi cha mmene zilili kumeneko. Ife ndi Art Times Television tikulutsa mawu pakadali pano kuchokera mu msewu wa Chileka Road. Tili mu Chileka Road kumene tikukupatsirani, but let's quickly cross over ku Lilongwe kumene konso zovuta zina zidatigwera sabata zingapo zapitazo, ndipo thupi limenelo la bambo Hope Chisanu likufikanso kuchokera ku United States of America. So let's quickly cross over to Brian. Kunena kuti na thupi la malemu Hope Chisanu likhalenso likulowa m'manda lachinayi ku Lilongwe kwa Kampata. So let's have a picture of what is happening in Lilongwe. This is Times Radio broadcasting from Blantyre. Let's quickly cross over to Lilongwe. Kula mavazi, kula soko.